Bismillahirrahmanirrahim. Saya ingin mengawali dengan menyampaikan beberapa pantun. Indahnya laut karena ombaknya. Indahnya manusia karena akhlaknya. Dan indahnya salam ketika dijawab. Daun salam, daun pepaya. Yang menjawab salam saya, semoga mendapatkan menantu yang kaya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Wellau doangeng manekki, balingngi bessellekku tanapodo, malampe maneng umuruta, masempo dalleta. Amin. Nawedding leppe maneng cicilatta. Amin. Berarti engka mumpa de naleppe. Terima kasih yang kita hormati dan kita banggakan bersama. Alena pappuangeng malebbiken, ilebbina kitanrengngi alebbirenna, Bapak Ketua Pengurus Masjid Nurus Salam bersama dengan seluruh pengurus, ibu-ibu majelis taklim, jamaah maulid, serta seluruh hadirin dan hadirat yang dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu jamaah maulid yang dirahmati oleh Allah. Sebagai hamba Allah yang beriman dan bertakwa, setiap kita mendapatkan nikmat, tiada kata yang lebih mulia dan lebih afdal kita ucapkan, melainkan ungkapan alhamdulillah sebagai bentuk pengakuan kita kepada Allah dan simbol rasa syukur tak henti-hentinya selalu kita perhadapkan ke Ilahi Rabbi, Tuhan yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, mencurahkan berbagai macam nikmat yang tak terhitung jumlahnya, baik yang ada dalam lautan, begitu pula yang ada di atas daratan, yang beraneka ragam bentuknya, warnanya, yang kita tidak pahami berapa persis jumlahnya, sehingga malam ini kita mendapatkan hidayah dan petunjuk, rela, tulus, dan ikhlas meninggalkan waktu istirahat kita sedang sibuk mengurusi aktivitas keseharian kita menuju ke tempat yang penuh berkah ini, membuktikan kecintaan kita kepada Baginda Rasulullah untuk memperingati hari kelahiran Baginda Rasulullah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bertepatan dengan hari Jumat, tanggal 5 September tahun 2025 atau 12 Rabiul Awal 1447 Milad Hijriah. Mudah-mudahan suwe-suwena limatta, akka-akkana ajeta, ilele'na matatta menuju ke tempat ini, insya Allah. Saba' nassabari nawedding naterima lempui sininna amalatta, nawedding napaturungi bosi pammasena, nawedding cukku taneng-tanengnge, nato makkatenning ri ure'na, sanre ri batanna, mallinrung ri balempinna. Begitu pula ungkapan salawat dan salam tak lupa kita kirimkan kepada putra terbaik daripada Abdullah dan Siti Aminah, yang merupakan kekasih Allah, yang berpangkat Rasulullah dan bertitel Habibullah, tiada lain adalah Baginda Rasulullah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula kepada keluarganya, sahabat-sahabatnya, dan para syuhada Nabi yang telah berjuang mempertahankan keimanan, kedamaian, dan keadilan di permukaan bumi ini, sekaligus menjadi suri teladan terbaik dari segala aspek kehidupan manusia. Hadirin dan hadirat sidang jamaah maulid yang dirahmati oleh Allah. Luar biasa kehadiran Bapak dan Ibu di tempat ini. Magi to malebbikku engka hadir ri seddiwe selleng, apaka urane, makkunrai, anana, tomatoa rela salaiwi, ya, wettu istirahatna, temmakkeda tekko, temmakkeda cakkaruddu, nalokka maddeppu-deppungeng seddiwe onrong untuk menghadiri acara peringatan Maulid sebagai cinta kepada Baginda Rasulullah, demi untuk menjadikan sebagai contoh dalam kehidupan untuk di dunia, begitu pula urusan-urusan kehidupan akhirat, Rasulullah menjanjikan kita. Aga najjancia Puang Allah Ta'ala ri sesena tau engka menghadiri seperti acara yang kita lakukan malam ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, berjanji, "Inna lillahi ta'ala malaikatan yatufuna fil ard, yabtaguna majalisan zikir, iza du'u anni faqad ghafartu lahum." Inna lillahi ta'ala malaikatan yatufuna fil ard. Majeppunna Puang Allah Ta'ala mappunnai malaika. Iyaro malaika tassanra ko to lebo'na tanae. Ya. Aga kuritu tujuanna lokka tassanra lebo'na tanae? Lokkawi kuritu sampai atanna Puang Allah Ta'ala yengkaiwi kuritu maddeppu-deppungeng. Takko naruntu'i tomatoa malebbiku yengkawi di Masjid Nurussalam Jalan Bali, maka tettongeng malaika'e ri babanna kuritu yarega pintunna masijitta. Aga tujuanna ditanai, "Ya malaikati, e malaikaku, maza tajiduna fil ard?" Aga tujuammu na engka maka tettong tassanre lebo'na tanae? Makkeda, "Puang, loka catat manengngi sininna atatta yengke mattama di masijie. Apakah urane yarega makkunrai?" Allah memberitahukan, "Iza du'u anni faqad ghafartu lahum." Majeppunna engka menghadiri acara sebagai cinta untuk memperingati hari kelahiran Baginda Rasulullah, maka saya memberikan hadiah dan mengampuni atas segala hilaf dan dosa yang pernah dilakukan, dan saya rahmati mereka. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kalau Imam Maulid, Pak. Ini bentuk syiar Islam. Allah memerintahkan kepada hambanya, "Watawasau bil haqqi watawasau bis sabar." Sipaseng-pasengi ri tongenna, sipaseng-pasengi ri sabbarakeng. Tunrunna iya we. Iyaro ammolikengngi to malebbiku engka hadir ternyata punya manfaat dan tujuan yang sangat mulia bagi diri kita dan kepada orang lain. "Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa bil iman." Nigi-nigi pakalebbi esso jajingenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pappada-pada engkae rilaksanakan ri wettue, la yakhruju minad dunya illa bil iman. De disalaiwi kuritu atau tungetta iya lino sangadinna nacappuriki koto nasaba teppe. Iya ko engka keluargata lele pammasena, iya ko engka sahabatta kuritu lele pammasena, sikampotta bali kampotta, apakah penyampaian secara langsung, apakah melalui media, kita ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nappa dipaccinrolai sikuru monrina makkeda, mudah-mudahan husnul khatimah, natutu nasaba deceng paccappureng. Itu yang kita doakan. Aga saba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri wettunna ripamadang amurena, nalalengangi kalimat la ilaha, qul la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, e mureku puadai, degaga puang sompa tonga-tonga sinna Puang Allah Ta'ala na Muhammad suro mateppe'na. Apa yang terjadi? De nulle puadai kalimat la ilaha illallah, gangkanna masara ininnawa Nabitta, nasaba magai? Ya, iya ko loki mappikkiri, kira-kira Abu Talib de'na marji napuada kalimat la ilaha illallah, nasaba Abu Talib adalah orang Arab, setiap hari berbahasa Arab. Kenapa tidak bisa diucapkan kalimat la ilaha illallah? Nadararing lao Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ya Allah, ana rasuluka, e Puang, iya surota. Saya dilantik menjadi rahmatan lil alamin, pammase lao ri sininna alangnge. Marelloka ri seseta Puang, wengngerangngi jasa-jasana amureku. Alena pallapi aroku sehingga saya mampu menyebarkan seddessa linrukeng pabberasana pole Arab kafir Quraisy. Wengngerangngi Puang jasa-jasana amureku, alena pagguruka dangkang. Wengngerangngi Puang jasa-jasana amureku, alena pabbawineka. Awellau ri sese arajatta Puang, aja lalo tardui nyawana amureku apabila ia tidak pernah melafazkan kalimat la ilaha illallah." Magi to malebbiku engka hadir, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Nigi-nigi paccappureng adanna kalimat la ilaha illallah, namo mangga egana dosana ipattama lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Meminta kepada Allah, aja lalo Puang tardui nyawana amureku sebelum ia melepaskan kalimat la ilaha illallah, supaya ditutup dengan husnul khatimah. Aga dengkalingi Puang Allah Ta'ala dari Nabitta, nasuro malaikat, "Inzil ila dunya," nonnoko kuritu mupudangi Muhammad mupasabbarai. Tongenni kuritu suroku, mangkai saya lantik menjadi pammase lao ri sininna alangnge, tetapi tidak semua yang diminta kepadaku saya kabulkan. Magawi? Karena iro Abu Talib ri wettunna magala tidak pernah sama sekali melepaskan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Oleh karena itu merupakan ajaran bagi kita. Ya, kalau kaki maccelleng idi, narekko iro to maccelleng, magello carana maccelleng, mancaji penghibur bagi orang yang sakit. Woi, tanawi to malase, magaga tu Puang ilasaku kamu, kira-kira laleng odika. Majjappa pemeng. Ya ko macca to lokka maccelleng, aga napau. Mappakku matoro biasa bali bolata, alhamdulillah, magala ni makkekkuange, malessing lokka di kantoroe, alhamdulillah, majjamani pada-pada, wa pura la wettu labe'e. Ko macca lokka, maccelleng. Iya muko de na macca lokka maccelleng, makkutana to malasa. Magaga tu Puang lasaku ya, magaga tu ndi. Kau mappakkuni tu biasa lasana bali bolaku na mate. Jadi inilah to malebbiku engka hadir baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, pada malam ini saya yakin dan percaya, apabila kita akan mendapatkan keselamatan dalam kehidupan di dunia, supaya Allah tidak menurunkan azabnya, maka apa yang kita lakukan, hadirkan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi diri kita. Bagaimana caranya? Maka kita harus bersalawat kepadanya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala ri Akorang malebbie, "Wa ma kana Allahu mu'assibahum wa hum yastaghfirun." De'na turung paccallanna Puang Allah Ta'ala ri seddiwe kampong narekko pada engka manengngi toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian dalam ayat lain juga disambung, "Wa ma kana Allahu liyu'assibahum wa anta fihim." De'na paturungi paccallanna Puang Allah Ta'ala ri seddiwe onrong, salama ri seddiwe onrong, engka mumpi kuritu nappahadere Muhammad ri kuero onrongnge. Bagaimana cara menghadirkan? Maka kita selalu membaca salawat kepada baginda Rasulullah. We, yako mabbersanjiki engka keluargata menre Mekah mabbersanjiki. Ya, engka kuritu silessuretta narekko sempaki mappabotting mabbersanjiki. Engka kuritu keluargata melahirkan sebagai wujud kesyukuran kita, mabbiasa mabbersanjiki. Maga memeng iro narampe lalenna kita bersanji. Al-jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusallim wa yusallim wa yubarik alaihi. Na iya suruga kettopa penyabenna ritu, upeppana punnai tongke massalawa petto mabarangka ringka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Argallona, Pak. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. E Puang, tamase laloi nennia tapassalama toi nabarangka masseningkeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atir Allahumma qabrahul karim bi arfin sazimi salati wa taslim. E Puang, bori lalo rampe-rampe malebbinna Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mampoe pole ri pammaseta nennia pappassalamata. Aro gellona, Pak. Maka orang yang cinta kepada baginda Rasul, apabila ia mendengarkan namanya, maka tentu ia bersalawat sebagai bukti bahwa ia cinta kepada baginda Rasulullah. Aga memeng ro kira-kira keistimewaanna, Bapak Ibu? Aga memeng ro ampalang taruntuk ketika kita mendengarkan daripada disebut nama baginda Rasulullah, kita bersalawat kepadanya. Rasulullah sendiri mengatakan bahwa barang siapa yang bersalawat kepadaku satu kali, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Barang siapa yang bersalawat kepadaku 10 kali, maka Allah bersalawat kepadanya selamanya 100 kali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bertemu dengan empat malaikat. Aga nabicarakan, Pak? Degaga laing sangadinna alebbirenna, dia appalang yang kai kuritu tau engke massalawa. Pertama, malaikat Jibril. Empat malaikat yang pernah berbicara langsung baginda Rasulullah. Yang pertama malaikat Jibril, yang kedua malaikat Mikail, yang ketiga malaikat Israfil, yang keempat malaikat Israil. Aga napau malaikat Jibril itu, Rasulullah menerima wahyu melalui perantara malaikat Jibril. Aga napau malaikat Jibril, "Eh Muhammad, sampaikan kepada umatmu, barang siapa yang suka dan gemar berselawat dan bertaslim kepadamu, yaitu engka dipallang yaseng jembatan Siratal Mustaqim, pappada-pada billa tekkajue, sehingga salama pole akkanrinna api malompa-lompae, dibukakan pintu-pintu surga, kemudian diberikan pilihan, attamang di tege koritu tapoji, kemudian nikmatilah kelezatan makanan yang ada dalamnya, dan minumlah minuman yang dipersiapkan." Ya. Siapa itu adalah umat Muhammad yang suka dan gemar bersalawat kepadamu. Malaikat yang kedua, malaikat Mikail. Yang kita kenal bahwa malaikat Mikail itu ditugaskan oleh Allah untuk menurunkan hujan. De nulle tuo olokoloe, Bapak Ibu yang kami hormati, narekko degaga uwai. De nulle tuo kuritu taneng-tanengnge narekko degaga uwai. Lebih-lebih pa hadirin daire tuo idi rupa tau apabila tidak ada air. Apabila manusia nanti dikumpulkan di padang mahsyar, semua manusia pada waktu itu dalam keadaan haus, merindukan air untuk meminumnya. Tapi menengngi sininna uwaina tasi dipinungang, de nasaudekkana. Menengngi sininna uwaina aju-kajungngi lise'na pottanangngi dipinungang, de nasaudekkana. Tetapi illa siapa yang tidak haus pada waktu itu, umatmu yang suka dan gemar bersalawat dan bertaslim kepadamu. Aragallona, Pak. Malaikat yang ketiga adalah malaikat Israil. Ya, ditugaskan oleh Allah untuk meniup terompet. Ia bersujud di hadapan Allah sambil berdoa. Dan ia tidak bangkit daripada sujudnya sambil berdoa kepada Allah, "Ya Allah, ampunilah dosa umat Muhammad." Ya, atas segala hilaf dan dosa yang pernah dilakukan. Dan malaikat Israfil tidak akan bangkit daripada sujud sebelum dimaafkan dan diampuni dosa-dosa daripada umat Muhammad yang suka dan gemar bersalawat kepadanya. Malaikat yang terakhir, malaikat Israil, ditugaskan oleh Allah untuk mencabut nyawa. De'na gaga bangsa essinna buwata, asaranna peddina penaditta, sara'na nawata narekko seddiwi ana' noloi tomatoanna di pamadang, tetapi di laleng kalimatna tidak bisa mengucapkan, tetapi alhamdulillah, de'na gaga bangsa, ya, sara'na nawana seddiwi ambo narekko naitawi ana'na malasa di pamadang, kemudian ia tidak bisa melepaskan kalimat la ilah, datanglah malaikat Israil. Aga napudangngi Nabitta Muhammad, palettukeng ri umma'mu, nigi-nigi melo iwerengngi alomong, pada to alomongenna ri wettunna ireddu nyawa para nabi dan rasul Allah, pudangngi umma'mu supaya suka dan gemar bersalawat dan bertaslim kepadamu. Aragellona, Pak. Engka to makkalebinengeng, ya, dipenuhi kebutuhanna ri urane yarega rakkenna, tette moti mannoko. Yarengngi balanca mannoko to, de diwerengngi balanca mannoko to, ele mannoko, tangasso mannoko, tengnga benni mannoko, tabacangengngi salawa. Ya, Pak, mega tu, Pak, tu makkalebinengeng. Ya, semua orang yang menikah, apakah laki-laki atau perempuan, pengantin baru atau pengantin petrang, semua ingin mendapatkan kebahagiaan. Tetapi tidak semua orang yang sudah berkeluarga itu berbahagia. Pak, mega mato tu puri, Pak, botting. Ya, tudang botting yessoe, baja mattikkengngi, esso mattikkengngi, ele mattikkengngi, tambani mattikkeng, tapi alhamdulillah, esso-esso mattikkeng, tapi marepe mo main mana. Ya, lele sicecco, sicecce, sicecce, alhamdulillah, jaji si ecce. Lele sicecco, cecco, alhamdulillah, jaji si aco. Kenapa? Karena ia tidak jadikan pondasi sebagai dasar untuk menjadikan pegangan baginda Rasulullah. Itulah sebabnya arba'us sa'adatil mar'i, apabila kita akan mendapatkan kebahagiaan dalam kehidupan rumah tangga, ada empat. Pertama, antakuna zaujata, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, shalihat. Mappunnaiki istri yang solehah dan suami juga soleh. Ya, bagaimana caranya? Iyaro ciri-ciri wanita yang salehah, apabila ko tangnga-tangnga ri lakkenna mappessau kininnawa. Jadi makanya Nabitta, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'an an talqa biwajhi thalib." Aja tapandang enteng deceng cedde, namuni engkaki siruntu padatta rupata nasaba cawa cabberu. Jadi ko engka makkunrai ditangnga ri lakkenna mappessau kininnawa, berarti itu adalah ciri-ciri wanita yang salehah. Pa biasa tu pangka makkunrai ditangnga mattemusu timunna pappada-pada baronco sale cukke. Dessa makkeda uppanna pa namagala, uppanna pa namanyameng peneddinna. Makkeda wi lakkenna ndi, aja si mattemusu, paele mattemusu, tangngasso mattemusu, tengnga bani mattemusu. Makkeda wi benena, makkeda da madampe-dampeki mattemusu metona ya ijaji. Ko mappakutu pale ammaskerno. Artu Bapak Ibu, pekku carana mattemusu nasaba degaga jaminan. Kita dengarkan, Pak. Apabila suami bekerja, maka istri akan belanja. Tapi apabila suami menganggur, maka istri akan kabur. Ya, betul, Bu? Ya, magawi karena istri tidak memandang warna kulit suaminya, tetapi istri memandang warna uang. Ya, jadi ko mattemusu timu terengi di gau beneta mattemusu, papi-papi di cella. Makanya idi urane, Pak, ya ko purki mabbawine, wattutta kalo di empo makkatenningi duita, tapi ko purni pabbotting, tarengi beneta. Sehingga itu biasa engkalinga makkeda, ko puri pabbata tauwe, duina lakkaiye, duina to bene. Tapi duina bene, tennia duina lakkaiye. Cocok ni, Bu? Cocok, tengkalinga, Pak. Pak, ko idi tu makkatenningi duita, Pak, namo 5 juta gajitta siuleng, 10 juta, bahkan lebih daripada itu, ko idi tu makkatenningi mabbarakka, Pak. Tapi namo 1 juta palungatta lakkaitta siuleng, namo 500 sebbu kuwerengngi beneta nakkatenning salama barakka. Maka engka duita 5 juta, gajitta 7 juta, 10 juta, palungatta 50 juta siuleng, tawerengngi beneta nakkatenningi, Pak. Insya Allah napappure matu. Ya. Maka inilah baginda Rasulullah. Ternyata kalau kita akan lihat dalam sejarah, Bu, di sejarah Islam, Nabitta sendiri purai naungkapkan makkeda, ada seorang istri yang dijamin untuk dimasukkan ke dalam surga. Siapa itu, Bu? Yang namanya Mutiah. Insya Allah, melalui peringatan Maulid ini, mudah-mudahan ibu-ibu menjadi ibu-ibu Mutiah. Magawi dijamin mattama ri suruga iro Mutiah, karena ia berpegang teguh terhadap pesan suaminya. Makkedawi lakkenna, "Aja lalo mutarima tamu narekko degaga pappalaloku." Setelah ia mendapatkan pesan dari suaminya, ternyata siapa yang datang bertamu adalah Fatimah, anakna Nabitta sendiri, sibawa Hasan. Maggetto-gettoi, "Assalamualaikum," makkutana Mutiah. "Iga saliweng?" Makkeda, "Iya Fatimah, anakna suro malebbina Allah Ta'ala, sibawa Ka Hasan." Aga nakkeda, Pak, nakkeda Mutiah, "Saya mohon maaf, saya bersyukur mendapatkan tamu yang sangat tamu terhormat, tetapi saya tidak bisa izinkan masuk sebelum saya sampaikan kepada suami saya." Purana napudanni palalo. Ya, sampai-sampai engka si bajanna lokka. Lokkani Pati sibawa Hasan, tapi paccue si urane ceddi. Ya, namanya Husain. Makkutana si, "Mutia, iga tau silong?" Makkeda, "Sibawa ka, pa iya Fatimah sibawa Hasan, maccue to kuri tu Husain." Makkeda, "Melo dampekka nasaba purani mappermisikan Fatimah, pura to mappermisikan Hasan, tetapi engka si urane silong ceddi, depa napura poda lakkekku." Napermisikan, setelah diizinkan, mettamani Hasan, mettamani Husain, mettamani Fatimah. De'na metta tudanna Fatimah, Hasan sibawa Husain, mappermisi Mutia. "Saya mohon maaf. Ya, saya akan izin sebentar, loka lokka mappaselle." Ya, magawi, maneka loki lokka mappaselle na magello mappakiatta. Makkeda Fatimah, maneka loki lokka mappaselle na magello mappakiatta. Makkeda, "Saya akan pergi ganti pakaian, kemudian saya akan berdandan karena sebentar lagi suamiku akan datang." We, gellona Mutia, lo engka lakkainna takkappo pada assoni musilu serang, magi si patappa lokka selle pakaianna nappa muello mabbello. Ya, aroba ibu-ibu yang kami hormati, gellona Mutia. Ko mappakkumatoro jamaah Masjid Nurul Salam Jalan Bali, ibu-ibu yang sudah berkeluarga, kalau engka pole bapakna, kira-kira mammode maki, Bu? Tapi biasa malulu tauwe makkunrai sisa, yaminang mode pakassinge bedda sudina napake, Pakkiang gellona rekko lokkai, lokka pestai. Oh, kamanenni appa sulapa bedda, kani marakko, kani mapeca, kani mabedda, kani mappoddai. Ya, sisenna engka lakkena takkappo degaga, biasa dasterna tassiminggu de naka nasassai, kape topa limanna. Aro Bapak Ibu, mutiah. Sisenna purani mappaselle mutiah lokkani tudang-tudang, tappa engkani lakkenna takkappo. Ya, nita situru puse'na, nalangi handuk nasussui. Kira-kira ibu-ibu, pura toni tasussu handuk bapakna? Pura toni, Bu? Alhamdulillah, pura toni. Nita situru puse'na lakkenna lassi kurutu kipas napapi. Napa napudangi lakkenna makkeda, "Sejak pagi saya sudah persiapkan makanan, ya, sudah ada di meja makan. Engkani kaju, engkani nanre, engkani batte bale, engkani tunu bale, engkani nasu bale." Nappa mala aju. Ya, apa tujuannya itu kayu diambil? Napudangi kuritu lakkenna mutia, "Sudah ada hidangan makanan yang saya persiapkan. Narekko de'na malunra nasu-nasukku, kayu yang saya persiapkan, pukullah aku dengan kayu yang saya berikan." We, gellopa mutia. Narengi aju lakkenna. Ya, makkeda calla mokka narekko de'na malunra nasu-nasukku. Kira-kira pura toni mappakkuro idi, Bu? Ya, de tona kena callaki bapakna. Alhamdulillah, aro gellona mutia. Makkutanani Fatimah, pura tongaki nacalla lakketta? Makkeda de nengka nacallaka. Magawi? Karena lakkenna mutia juga itu adalah orang suami saleh. Soal aro gellona, Pak. Maka itulah mutia dijamin untuk dimasukkan ke dalam surga. Kemudian, tu malebbiku engka hadir, apa yang perlu kita petik, ya, dalam kehidupan kita untuk mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah? Narampengengngi ri lalenna kitab bersanjie, wa kana sallallahu alaihi wasallam sadidal haya'i wat tawadu'i. Terjangti rupa Nabitta mappakarawale, ya, matanre siri, ya, berarti ia tidak bangga, tidak ada perbedaan antara presiden dengan presiden, gubernur dengan penjual kasur, bupati dengan penjual pedati, camat dengan penjual tomat, kepala desa dengan tarik beca, kepala kangkung dan penjual kangkung, melainkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah. Gellona pa ero appakkarawale, de'na matuna seddi tauwe rigau engkana pakatuna alena, bahkan engkai kuritu matuna ri sesena tauwe yang ke membanggakan dirinya. Kita nigare Pak Labi Kalolo ubi jalar. We, iya ku ri sentra masuli alina ku di kampungku jangkale seberang biasa tak terpadatu bahkan sampai 500.000 per karung. Iyaro lame kalolo e, Pak, seddi taneng-taneng. Iye ibara enna posipa sipante manyameng pena dita narekko engkaki takkappo, masara ininnawaki narekko de gaga. Magawi mappunnaiwi sipa pada-pada lame kalolo e. Simata nasappa de onrong kandang merewe nasaba appakkarewa alena, namo engka wedding nakkaluri de to melo nakkalu, nappa kumana lise, yanre mamata na macenning, yanre pura seweng na malunra, namuni mattattompo narekai, taru rampe-rampe makessi ri padanna tana-tana, nasaba nateppo'na unga tanae, gangkanna nacommo'ki tana-tana engkae sideppena. Itu negara, Pak. Degaga rita lame kalolo makkalu. Ya. Jadi seddi olokolo, seddi taneng-taneng. Tetapi seddi taneng-taneng aga napparentangnge Nabitta ajala to pusipai halal dianre, yang tu cabbe sibawa opat. Magawi karena abangkekena tita negara, Pak. Namode nawedding nakkalu-nakkalu rito. Nasaba iya panallise narekko makkalu, yanre mamata nawedding pawengo, namuni mattattaung purang rekai, taru rampe-rampe tamakessi ri padang taneng-taneng, nasaba simatengka mumpi dorenna pasoppa. Aro pagellona. Ya, simatengka mumpi dorenna pasoppa. Oleh karena itu, mudah-mudahan peringatan Maulid yang kita lakukan pada malam ini, tentunya mudah-mudahan tidak ada yang berbangga apabila kita hidup kaya. Mudah-mudahan tidak ada yang bersedih apabila kita hidup miskin. Karena ternyata makkitani matatta marengkaling dacculitta, seddiwi tau apabila keluar dari yang heboh, ternyata hanya suara tangisan yang kita dengarkan, tewaju tessuara, sisenni rini wettu ne kesempatan, nakaita jangnge, diberikan waktu kesempatan hidup puluhan tahun, bahkan hampir ratusan tahun, nakaita jangnge lokka massappa dalle, siladde'ni paddeppungengngi dui'e, pagellori bolana, pamegawi otona, nennia pakessingi pamega lakara'na, Purana ripaddeppungeng waramparatta, bola magello, kemudian oto makessing, kemudian duit mega, ternyata narampi ajjaletta, ternyata juga kita akan kembali dalam keadaan tangan kosong. Karena memang kita diciptakan oleh Allah ini bagaikan seorang musafir, bagaikan seorang penumpang. Nama penumpang itu adalah manusia. Asal kita tanah, tempat planet bumi, terminal keberangkatan kita adalah dunia. Kita akan transit nanti di alam barzah, dikumpulkan di terminal Padang Mahsyar. Titik tujuan terakhir kita adalah kehidupan akhirat yang abadi. Oleh karena sebelum kita meninggal, apa yang perlu Bapak Ibu kita waspada? Waspada terhadap karcis dan tiket-tiket yang akan ditawarkan oleh iblis dan setan yang akan mengantarkan kita ke jurang neraka. Apa itulah kesombongan dan keangkuhan dalam permukaan kita di dunia ini. Oleh karena itu, mudah-mudahan tidak berbangga apabila kita hidup kaya dan tidak bersedih apabila kita hidup miskin. Karena tarikan napas yang diberikan oleh Allah hanya sementara. Kita disanjung tidak mungkin jadi rembulan, direndahkan tidak mungkin menjadi sampah, dan marilah kita berjalan ke jalan yang benar, walaupun orang lain menilai kita dengan ilmu dan pengalaman yang berbeda. Oleh karena itu, ajaran baginda Rasulullah, sadidal hayai wat tawadui, marilah kita pelihara rasa malu dan rendah hati dalam kehidupan kita di dunia ini. Karena kita membuka sebuah sejarah, beberapa menjadi pelajaran bagi kita. Karun itu adalah merupakan laknatullah karena kesombongan dan keagungan harta yang dimilikinya. Sa'labah juga seperti itu. Fir'aun kesombongan dan keangkuhannya, ya, maka ia juga terjebak, bahkan menjadi laknatullah. Oleh karena itu, tomalebbikku engka hadir, mudah-mudahan peringatan Maulid yang kita lakukan pada malam ini, mudah-mudahan menjadi hikmah bagi kita semua. Bukan hanya seluruh apa yang dia pernah dilakukan oleh baginda Rasulullah, kita juga harus melakukannya. Tapi paling tidak ada beberapa sifat dan kepribadian baginda Rasulullah. Manreni bawang, Pak, Nabitta sallallahu alaihi wasallam ada caranya. Iyaro Nabitta ko manre, ternyata saya baca riwayat hidupnya, ya ko minungi, Pak, membaca Bismillahirrahmanirrahim, nappa minung siteggo. Ko purasi minung siteggo, nabaca si Alhamdulillahirabbil alamin, begitu seterusnya. Tapi biasa ko iya ka minung tasikacai, mabiasa cappupi nappu pappeso. Manre si Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ya ko engka anreang maddupa-rupang ri olona, seddi bawang nala. Tetapi iya depa gaga ko ritu ulle lakukan maccuer Nabitta, pakoloka ka di pestai, ya ko limanrupa, pitunrupa anre ri se'na koro, wala bana ucuppu utiwi lokka penneku, samanna wedding yallenrungi mammusu nataro tebbe. Maka itulah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabitta mengajarkan kepada kita bahwa ternyata yang bisa menyebabkan kehidupan kita ini sehat, maka makanlah sebelum lapar dan berhentilah sebelum kenyang. Itu contoh baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian seterusnya, tentunya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita bahwa ternyata yang kai mancaji saba nassabarna mabelaki pole ri paccallangnge, na de' napaturungi paccallanna Puang Allah Ta'ala, ada dua yang perlu kita lakukan dalam kehidupan kita di dunia. Yang pertama, memperbanyak salawat seperti yang sampaikan tadi. Yang kedua, memperbanyak istighfar. Nabi Yunus alaihissalam pernah menyampaikan kepada umatnya bahwa apabila kita melaksanakan perbuatan maksiat, maka Allah akan menurunkan azabnya. Apabila kita melaksanakan ibadah yang mulia, maka Allah juga akan memberikan balasannya. Apa yang terjadi pada waktu itu, umat Nabi Yunus menyampaikan kepada umatnya bahwa siapa yang bertobat kepada Allah, tentunya menjadi tobatnya itu sebagai penyebab sehingga terhindar pasiksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, memperbanyak istighfar. Mangga itu malebbiku engka hadir, aga nappurangi Nabi Yunus ummana, 40 hari kemudian Allah akan menurunkan azabnya. Ternyata di hari ke-39, langit sudah menghitam, pertanda bahwa Allah akan menurunkan azabnya. Tapi apa yang dilakukan umat Nabi Yunus pada waktu itu? Ia berkumpul, bertobat sesungguhnya untuk tidak mengulangi atas kesalahan dan perbuatan yang pernah dilakukan. Di hari ke-39, langit sudah menghitam. Sisenna maddeppungengngi umat Nabi Yunus bertaubat kepada Allah dan tidak akan mengulangi kembali, berjanji di hari ke-40 matinro, de' najaji napaturung paccallanna Puang Allah Ta'ala. Makanya memperbanyak istighfar tentunya menjadi sebab yang menyebabkan sehingga Allah tidak akan menurunkan azabnya. Sehingga marilah kita bersama-sama melalui peringatan Maulid ini, sucikan pikiran, kemudian jernihkan langkah kita semata-mata merenungi daripada segala khilaf dan dosa yang pernah dilakukan dengan memohon ampun kepada Allah, karena selembut apapun angin berhembus pasti pernah menerbangkan debu, seputih apapun baju yang kita pakai pasti ada kotorannya, dan sebaik apapun manusia pasti punya khilaf dan dosa, karena memang tidak ada langit yang tidak berawan, tiada laut yang tidak berombak, dan tiada manusia yang tidak bersalah. Segala kekeliruan dan kekhilafan yang kita lakukan akan pupus dan sinar dalam senyum apabila kita saling memaafkan. Ya, apakah ada antara anak dan orang tua? Apakah ada dosa antara guru dan siswa, rakyat dan pemerintah, apalagi suami dan istri? Perlu kita siaddampeng-dampengeng. Pokok kami jamaah Masjid Nurul Salam Jalan Bali kue, 10 taung purana ipabbotting, ya, tellu ni anakna de' nakenna pegawang to malasa siala. Tapi narekko engka jamaah Masjid Nurul Salam Jalan Bali, ya, 30 to sialana, esso-esso matikkeng, wenni-wenni matikkeng, tania to malasa siala, to aga pale, to jangeng siala. Oleh karena itu, kita saling memaafkan supaya insya Allah bisa menjadi sebab yang menyebabkan Allah subhanahu wa taala menjauhkan dari azab kita. Kemudian yang terakhir, sebagai penutup, Pangulutta Iskandar Zulkarnain, ya, pernah menyampaikan atas dasar perintah baginda Rasulullah bahwa iya ko loki naseng mancaji pattola abala, dua dipegau. Kemudian mappanreki nennia massidekkaki. Sukkuruki maraja barakka'na pappasigenanna tomatoatta yang kone maka, pabbagurunna tomatoatta yarega gurutta, sumbangan tenaga para pemuda dan pemudi, terlaksana peringatan Maulid yang kita lakukan pada malam ini. Maka insya Allah, iyanaro mancaji pattawe nennia pattola abala. Pangulutta Iskandar Zulkarnain pernah menyampaikan kepada istrinya, "Esok lusa lebih duluan saya meninggal." Iyako lenneni ujuku ri wettu de' numpa dicemme ka idokko disempajangka, aga nappaseng Pangulutta Iskandar Zulkarnain, "Belikanlah aku kain yang sangat murah untuk dikapani mayatku." Heranni benena, sampai-sampai ia bertanya, "Apa maksudnya? Kita ini adalah seorang pemimpin negara, uang kita cukup banyak, harta yang melimpah. Apakah kita tidak mampu membeli kain yang sangat mahal untuk idokkorang wujudta sebagai tanda penghormatan dan penghargaan di mata rakyatmu?" Aga nappebali Pangulutta Iskandar Zulkarnain, "Hai istriku yang saya cintai, anak-anakku yang saya sayangi, upasekki melli kain-kain nasempo untuk idokkorang ujuku, bukan pertanda bahwa kita tidak mampu membeli kain yang sangat mahal, bahkan lebih daripada itu. Tapi aga tujuanna? Meloka pitangi lo rakyatku, loka pitangi lo keluargaku, ternyata pemimpin kita, orang yang kaya raya, ternyata setelah berpulang ke rahmatullah, degaga idokkorang sangadinna kaci masempo ellinna nennia makossara. Onro kossarani ro kacie, sempona ellinna, degaga ibu-ibu majelis taklim, jamaah Masjid Nurussalam, dan bapak-bapak melo male waju persatuang. Degaga, Pak. Degaga melo male waju persatuang. Degaga melo male waju persatuang. Itu tiga ibu-ibu kalau ke di pesta, oh, liwa gellori tepakeanna. Ya, ko maddiderenni kurodo, pajempu umur anak SMA, anak aliyah dengan usia 40-50 tahun ke atas, malolo maneng rita. Pairu makkunrai macca pare kalena, Pak. Ele matu RDL, tangasso matu sabun Mahira, wenni matu Pond's. Iyanaro saba nassabari accana makkunrai rawa alena, mega rita mapute rupanna, tetapi tette matoi maloto cekkonna. Ya, makanya itu Bapak Ibu yang kami hormati, Pangulutta Iskandar Zulkarnain. Saya kira loni sitengah naro lagi 5 menit. Ya, karena kita diberikan batasan untuk masuk salat Isya, sehingga pada kesempatan yang berbahagia ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala memperingatkan kepada kita, Pak. Melalui hadis Rasulullah, "La tazulu qadama abdi yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'in, an umrihi fima afnahu, an jismihi fima ablahu, wa an ilmi amila bihi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu." Allah menitipkan amanah kepada hambanya empat hal yang akan dipertanggungjawabkan nanti di kemudian. Yang pertama, an umrihi fima afnahu, umuruta. Mappamula irekeng, risenna pallesa marota mapaccingnge, halani harangi gangka massarang tubutta, iyanaro pa menjadi catatan oleh mereka dan Rakib dan Atid. Kebaikan yang kita lakukan berarti ketenangan dan keselamatan yang kita dapatkan. Perbuatan buruk yang kita lakukan, siksa yang amat pedih yang kita rasakan. Oleh karenanya, mudah-mudahan apabila kita sudah tiba saat ini, de nanompo dengan kita makkeda, narapini wettutta massempajang iye wennie, mudah-mudahan de nompo atitta makkeda baja pele nappa kabelo pigau. Narapini wettutta untuk papole rupa-rupanna decengnge, aja nompo atinna makkeda minggu pemeng nainappa ka melo massempajang. Siapa tahu waktu yang kita inginkan, pada bulan yang kita canangkan, pada tahun yang kita rencanakan, de napasiduppaki Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, Pak, tanggung jawab yang diberikan oleh Allah yang kita pertanggungjawabkan, wa an jismi fima ablahu, alat indra yang diberikan oleh Allah, mata yang kita pakai melihat, tangan yang kita pakai, kaki yang kita pakai berjalan, pasti mendapatkan balasan yang setimpal dari Allah. Yang ketiga, wa an ilmi amila bi, paddissengetta. Yang terakhir, wa an mali min aina iktasaba, yang pakau waramparatta. Mudah-mudahan taseppui paddissengetta nasaba oki, taseppui atturutta nasaba teppe, taseppui waramparatta nasaba sekke. Mudah-mudahan de diseppui waramparatta nasaba sekke. Harta yang kita makan, Bu, bisa menjadi kotoran dalam tubuh kita. Harta yang kita simpan bisa menjadi rebutan bagi anak kita. Tapi harta yang kita berikan itu adalah milik mutlak nanti di hari kemudian. Sehingga mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada malam ini, sumbangatta, apakah itu berupa tenaga pikiran, insya Allah nacatai Puang Allah Ta'ala sebagai amal madeceng, supaya melalui peringatan Maulid yang kita lakukan pada malam ini, insya Allah kita ikuti jejak langkah dan perbedaan baginda Rasulullah, supaya weddingngi ipancaji sulu mattappa, mulai ngurusi urusan salinota, makkutoparo pemeng urusan-urusan akhiratta, supaya insya Allah saba nassabari ilolongengngi asalamakengnge. Saya kira Bapak Ibu yang kami hormati, karena keterbatasan waktu, saya ucapkan terima kasih kepada Lentong Lebita, Bapak Ketua Pengurus Masjid, dan seluruh pengurus yang ada, begitu pula jamaah, dan teristimewa dinda kami Pak Ustaz Abdul Hamid S.Pd. sebagai staf pegawai kantor Kementerian Agama Kabupaten Bone atas waktu dan kesempatan yang diberikan kepada kami. Mungkin itu Bapak Ibu yang kami hormati yang sempat kami sampaikan, melo addampekka maraja, siapa tahu engka ada tappasala, gagua teppatuju ilele mata temmakessing, nasabari wedding malusa-lusa penaditta, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Yako kurang idi patambai, yako lebih idi pakurangi, saba nasabari peringatan Maulid yang kita lakukan malam ini, insya Allah mendatangkan berkah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin itu, terima kasih banyak atas segala perhatiannya. Ya, sekali lagi mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ya, kita